Туэ парадэ азьвыл аръёсын ӵошатыса тужгес но трос адями пыриськоз, 2000 пала. Со МЧС-ын, УФСИН-ын, МВД-ын, Росгвардиын ужасьёс. Соосын ӵош вамышъяло патриот клубъёслэн ёзчиоссы, егит кадетъёс. Директор корпуса Караваева Татьяна Александровна. Кадетский корпус основан в городе Вологде. Мон парадэ мынӥсько нырысетӥ арзэ. Ми кема дасяським, лачак ветлӥм. Так, капчи ӧвӧл вылэм. Лачак ветлоно луиз, малпаським, лачак выльзэ тодоно но луиз. Туж мылкыдын тунсыко, мылкыдын ӟеч луэ, мон тодӥсько ке, татын лачак пӧртэм калык ортчо шуса, моным ӵош, одӥг стройын. Парадлэн тужгес но тунсыко люкетэз — со техникаез возьматон. 9-тӥ куартолэзе шор площаде тӥ ортчозы Быдӟым ож вакытысь автомобильёс, озьы ик туала техника. Нырысьсэ адӟыны луоз Ижкарысь электромеханикая «Купол» заводын кылдытэм «Тор» машинаез. Со Заполярьеын служба нуыны шуыса чакламын. Вылтусэныз сяна, со котькытӥ ветлыны быгатэменыз висъяське. Пусйыны кулэ, нырысьсэ «Тор» кык ар талэсь азьло Москваын парадын возьматэмын вал. Шор площадьын выльдӥськон ужъёс мынэмен, туэ площадкаос ялан ӝуась тыл дорын, тымет дурын но монумент дорын усьтӥськозы. Нош ачиз парад Пушкинской ульчаетӥ ик ортчоз. В этом году парад продлевает своё действие. Пешая часть пройдёт до администрации города Ижевска. И зрители смогут увидеть участников, как они будут идти походным шагом, петь строевые песни. И это тоже будет очень зрелищно и интересно. Валтӥсь учкисьёс, валамон ини, луозы ветеранъёс. 70 оже пыриськемъёс мылкыд каризы лыктыны парадэз учкыны. Туэ нырысьсэ трибунаос дорозь ик соосты нимысьтыз автомашинаосын ваёзы. «Мынам Удмуртие» телеканал Вормон парадэз меӵак эфирын возьматоз. 9-тӥ куартолэзе 10 часын «Удмуртия» телеканалын, ТРК-лэн ВКонтакте бамаз но сайтаз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Егоров, «Иворъёс».